tabok sini morasing jati morasing oke belai kebangkung ke polisori te wandal area wana borok bangku borok ne tui jangai rok bai borok babai no huk thangayo te samong no te sini Kristo ni bising tei jeng tabok soto na kerendui manka hano belai kesen kai dono se lowui habai maro tabok ke deborma sini deborma ro sini borok ni bising lo belai keno borok ni bising population kebang ke borok no ke sini every bebak parawono borok tongbayo tebe kebangkong no sini tipra hawato kaitor lobjak senong to pakotor senang mani bangloi balai keno nai thong bai uda lai borok ông thầy cái nào cay cho nó mang rất là sừng trong vậy tabo sini riang jati ro sini bro sini bro ro ke south by north wono bango te Mizoram robo borok tongo borok ni masamang banyak sini tipra ni bumang sini zago tadi hamalah baru ni masamang riang ni masamang banyak antara berkembang ma sini internationally borok tanggai sini zago hari mana kaisa tipra ni borok ngai borok riang mana tipra ni ngai borok sengsar kenang ngai borok represent kailayo borok ni belai ke balancing masalah ini tabok sini mizu jati borok ke nai to borok ni be lesro tebo sini hawa be Mizoram ni tongpano sini tipra hawa be kaitor bai rozaka sini mizu dopha rokno dibu mizu jati rono sini tipra wo borok kena Jampui Hills wono sini bangku wo balai kena borok ni tomeng sama tebe kanman senuo apa nang sengzoto no salayo tabong ke sini garu ropai tenggo borok belai kena borok ni borok ke Garu Hills Meghalaya ni Garu Hills no borok ni borok ro banggo borok ni singo sini tiprahao go garu ro tenggo sini ayang na gor sini ayang na ro ke tenggo borok garu balai kena borok go kai to ne hamari bai borok bang ke phaji arwana sini tibraha o borok manoi kai to na balai ngam omona seng zoto na ne ke seng zoto no solayo sini sumang ro isa isa phelai phana ri bara ke thuma ro bumal ro na ne ke balai ke masang ro tabok angkoyo zoto no seng puthulai nai jamatia Tripura, Nawatia, Morasing, Deborma, Riang, Mizo, Te, Garu. Sengai nyai bedi, belai ke seng mulai se, seng asa pelaya sini kan mengrogo. Sawi manya roke, omono omong isu huwa. Kisah mana seng pelaya sini tomeng kan mengrog, belai ke naik to. Kai tono belai ke hamai baru seno auto pakotor joto talo boto pakotor ke senaman bangle joto participate khaine no belai ke hambai ko thani ro belai ke hambai bus kang wo sente dom tai ke thang lai nai sini ti prani nai tho ayu klo ko tong thun kai to no hambai Deva se bora bang ya pakotor ke se thor lai nai
lại tụi nó đi Hello. Pada sinta bisa paham ke apa korban ni? Hambai joto custom suo senop penuhi thangai ragno. Angkok kaisa belakang nama mujuma no. Cini ordained evangelist gospel thangliana was jorak kebang kuno saku gobo. Cini o maran di pastoral circle hingkai khumbagan hai. Kaisa khumbagano dal bidal podre pod ni khum togoi nai thok dong ma hai kubi kubi nan nai thogo. Seng nugui manka thangnai lai thangjak silver jubilee MPC tai MPC logo mo hai program lok seng nai manya nugui manya. Kia ba chini o maran di pastoral circle hingkai seng kubi kubi no khum dal bidal khum barjak bubar hai seng nai thok dong. Pada seng sia pal kia ba khol dai na bon baje. Pada jorale lai si tongkha cheng cheng mane bagi sat dukjak ba seng tai 15-20 minutes seng nahar lai na tabuk faide resam nane bagai tiar tana bagai koyo Sundul BC song tiar to tongona Sundul BC bor tiar tongha borno jora rejak nai tabuk tai abon yakulo PPC ni ngai ke representative tonghangkai borno jora rejangnai tiar tongna bagai koyo tabuk o jorao Sundul BC songno ya fari rejago Bye.
Hambai Sundul Bisi Sungni Camung Nari Thongmani Bagai Hari kita buk jengkok narangmung kenalainai MPC ni Vice Chairman Sir Ridoy Manik Jomatia nono ojor no yakriru Taya bani yakno hungke haina hai sing recamung kenalainai ti horsung BC nor no tia tongan bagi koyo पहिला sekango sini keplai kaitor bonusung malobo tei hambai marawo nane humale tinewo rukphai bisi rukphai ter manlaikha marandi pastoral circle Sing Taising Mia Pro Udaipur Baptist Association ne President ne Kuktiyo Saklaiman Sing Khanaka Taklai 2024 BC ke Jubilee BC Aro BC ngo Sing Saibano Sini UBA ni Khama wo Circle Kaitham Bokhe Pitra Circle Oborpur Circle Marandi Circle Aro bisingo Pitra Circle Pila sikango November talni salni bai salthamo paika Tabuk ang Pitra Circle ni ngui bahai ke Pitra Circle ni Jubilee kai leikha palai leiman kha bono kisa saklaibana bangthaya ke
Haipan orang dewa seng zoraman manike sote kosong basi asukor busuk kebang saruk manai ang kok bu doi sathamaya haipan saktan nai kok sawani busuk je sajangai tongmani no sini pitra circle ni short report je BISI RUKPHAI TER lai thangmani kok no kisa sawi khanalai nai sini BISI RUKPHAI TER omoke sini tinini tuifang tongthok BISI RUKPHAI TER henai poilao saklai rokha balaki hambai sini evangelist Ranjit Dev Barmano kubai na tabok ni tinini omo jora engkha tongthok BISI RUKPHAI TER jora tane ma tongthok hai henai honkangke जों BISI नैजिबा कामानि लाइ थांमानि आ गोसारो जों सार्केल खावै फाइमानि 1999 आफ्रोनि सिमि 2024 ताबक जरा गोबांमा सार्केल बिसिङो देरा लाइमानि कद्र लाइमानि saya sugya kalai mani songsalai mani omohai जों नौजागै फायो tabok sini pitra circle ni kisisa BISI RUKPHAI TER songsalai mani kogno kisa masa sinai bokhe omohai जों poilao 10 April 2024 आफ्रोनेवनो sini minute tongo kisa omo contradiction tongo maran de circle songke 17 April 1999 o jubilee songsa arebo circle songsa jago sini arokhe जों मानखा convenor ebakhe sini chonghor pastor ne tuifangke 10 April 1999 10 April 1999 hake जों sikang khana pitra circle bania golo mo khajak khana omo hake जों mano haipano 10th April 2024 kailei nai a manmani salono hainei chonglai mani kailei malia sini India o general election tongmani bagai March April o election bono lore ro